Gelsin gölgem ya. Gelsin gölgem. Yat oraya. Yat oraya. Aa, sıcak sıcak. Aferin benim güzel kızıma. Nerede Lessi? Gölge o Lessi kaçtı dışarıda, ona mı havlıyordu yoksa derken geldi tabii. Geldi tabii, şüphelendim. Lessi adın çıktı senin. Aa, havada sizi seyretsin ya. Bakmayın öyle gözümün içine, baba sevmeyeceğim videoyu. Parmaklarım kollarım yoruldu çocuğum. Evet, biraz televizyona bakayım ben. Siz gölgeyle uğraşın. Isınıyor musunuz? Tamam. Şaşkın. Herkese mavlıyor ya. Bak hepinizi yokladı. Birini sevmiş çocuğu. Aha. Aha, kim geldi? Kim o? Aha, latte ya. Oo. Ha, ağlama hiç. Git gölgenin yanına. Benim yanıma da gelme. Eşşoğlu eşek seni. Neredeydin latte? Anlat bakayım. Önce aralarında konuşuyorlar. İstişare yapıyorlar. Neredeydin? Yeni kaçış yerleri var mı? Anlatıyor. Üf. Oğlum bir gittim. Neler var? Değişik köpekler gördüm. Değişik çöp konteynerleri vardı. Otele indim. Müşteri vardı. Mangal yapıyorlardı. Anlatıyorsun. Bunlar da firar ediyorlar tabii. Ben bilmiyorum. Eşşoğlu eşek. Sizi dinliyorum. Babayı kandırabilir misiniz ya? Yat oraya yarattım. Aferin. Sen, ben üzülüyorum ya. Sen şurada dur. Evet, aralarında dur lütfen. İletişim kurmaya çalış. Ha, beni hiç kovalarsın o zaman de baba hayırdır bizi buraya koydun. Beni kovaladılar. Öyle bir şey de yok. Mayı'ya alıştın. Lessi'ye alıştın. Böcek seni kovalıyor. Biraz ona kızgınlığım var ama ona kızıyorsun diye de hepimizi de sırt çevirme yani. Uyumlu, ılımlı bir kedi o. Durun bakayım. Şişt, dur lan. Dur. Şişt, ayağını biraz çek. Aman. Ha, senin için yapmadım orayı Mayı.